بینندگان گرامی سلام. با توجه شما نشر نوبتی برنامه کریمینالی اخباری وزارت کارهای داخلی را با مهمترین خبر و گزارش‌های جنایتی منظورتان می‌نماییم. در استودیو با شما مهرخسار تولدزاده. سرخط خبرها چنین است. پخش پیاده‌گر در گذرگاه باعث فوت شد. 2 صدمه فاجعه بار در پایتخت. همین سو اومدن یک جای پیدا شد. همین زد ایستادن گفتن باللیسا بودن. سالمی نعمتی بی‌بها جوان خود را معیوب نشان داد و دست به طلبندگی زد. شما یگانجاتان دردمند است معیوب هستید؟ نه. پس به خاطر چی خودتان رو خیلی وادار میکنید؟ تو زندگی تشکیل قمارخانه در منزل استقامتی. بازداشت مرد 61 ساله با این جرم. بچه‌ها همه آمدن خانه مدد ماربازی آمدن بازی کردن ارگان میلیس دستگیر کردن. دیگه این کارا بود پشیمان آمدن بچه‌ها آمدن دیگه این کار تکرار نمیشه. بعد مواد نشه‌دار انسان را از عقل بیرون میکند و سببگار بدبختی هاست. بازداشت باز یک نفر نشه جلاب. شرح این و دیگر خبر و گزارش ها در نشر نوبتی برنامه اخباری وزارت کارهای داخلی. استعمال واسطه‌های نشأت‌دار تاثیر منفی خود را در جسم انسان گذاشته، صفات‌های خوب و اخلاقی شخص را نابود می‌سازد. انسان را از عقل بیرون، از دوستان و نزدیکان دور می‌سازد و سببگار بدبختی‌ها می‌گردد. گرچند ضرر و زیان واسطه‌های نشأت‌دار برای همه معلوم است، ولی شخصان علاهیده برای به دست آوردن مبلغ مفت به خرید و فروش آن دست می‌زنند. در شهر گلستان ولایت سوخت کارمندان میلیسیا یک نفر ساکن ناحیه فردوسی پایتخت را با گمان انتقال و معاملات غیرقانونی واسطه‌های نشأت‌دار دستگیر نمودند. هنگام کافتکاو از گمان بر شدن نزدیک 1 کیلوگرم مواد نشأت‌دار نوع حشیش دریافت و مصادره کرده شد. گزارش همکارمان اکبر شریفی در این خصوص. دست زدن به خرید و فروش واسطه نشأت‌دار و استعمال و استفاده آن همیشه با نقشی انجامات هم کم نیستند حالت‌هایی که افراد علاهیده دیده و دانسته سرنوشت خود را محض با همین جرم داغدار سازند. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر گلستان در نتیجه چاره‌بینی‌های اپراتیوی بازتابی چهره مرد 38 ساله اقامت کننده ناحیه فردوسی شهر دوشنبه را در معاملات غیر قانونی مواد مخدر آشکار هنگام انتقال 970 گرم واسطه نشأت‌دار نماد حشیش او را بازداشت نمودند. از سببی که چاره‌بینی‌های اپراتیوی و تفتیشاتی نسبت قضیه مذکور ادامه دارد، شخصیت گمانبر شده مخفی نگاه داشته می‌شود. خیلی عاقبت می‌کنیم می‌کو شایمونم به یگان کسی کار نمی‌خوام. 970 گرم مخدرات مصادره شده را گمانبر شده 6600 سومونی نرخ‌گذاری نموده می‌خواست فروشد، اما چون اخبارات اپراتیوی دسترسی میلیسیا شهر گلستان گشت نگذاشتند که گمانبر شده به مقصد رسد. نسبت گمانبر شده طبق طلبات ماده 200 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شده برای معین کردن هممسلکان و سرچشمه پهن کننده واسطه نشأت‌دار چاره‌بینی‌های الهه‌ای اپراتیوی و تفتیشاتی ادامه دارد. مقامات میلیسیا شهر کلوب یک نفر گمانبر را برای چپدستی بازداشت نمودند. بازداشت کردن طلاواری و مبلغ‌های ساکنان شهر مذکور را از منزل‌های استقامتیشان هدف دزدی قرار داده است. کردارهای جنایتی او از چشم کارمندان مقامات کارهای داخلی پنهان نماند. شرح این جنایت دزدی در گزارش همکارانمان. پیوسته از طرف کارمندان مقامات کارهای داخلی میان شهروندان مخصوصا جوانان و نابالغان در خصوص به قانون شکنی دست نزدن آنها کارهای تبلیغاتی و حقوقی برده شود هم ولی باز چنین جنایت ها از جانب آنها صادر می گردد. شهروند مومینوف محمود جان زکریایویچ سال تولدش 2003 زاده و استقامت کننده شهر کلاب محله شمسدین شاهین غیر قانونی وارد منزل استقامتی شهروند رحیمова گلسنبی شده از داخل صندوق در حجره بوده مبلغ 10,000 سومانی را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند. باز او تکرارا با همین طرز اصول به محله ابوعلی ابن سینای شهر کلاب رفته از داخل خانه یوسف اسلام یکی از داخل حجره های خانه مذکور یک عدد گردنبند تیلوگین، یک عدد گوشوار تیلوگین، 2 عدد تجهیزات ساختمانی و 13,000 سومانی پول نقد را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند که در نتیجه با اینکه دارش به شهروند یوسف
اسلام جمع به مبلغ 20,000 سومانی ضرر جدی میرساند. از این کردارش دست نکشیده باز تکرارا به طرف محله تماشاتیپه شهر کلاب رفته از خانه استقامتی شهروند امینوف ذکرالله 6,500 سومانی پول نقد را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند که در نتیجه با این کردارش به شهروند امینوف ذکرالله جمع به مبلغ 6,500 سومانی ضرر جدی میرساند. باز به همین طرز اصول از خانه استقامتی شهروند سیاوش رجبالی یک عدد گردنبند تیلوگین، یک عدد انگشترین تیلوگین، یک عدد گوشوار تیلوگین و 400 سومانی پول نقد را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند که با این کردارش به شهروند سیاوش رجبالی جمع به مبلغ 2,700 سومانی ضرر جدی رسانیده است. با همین مانند از خانه استقامتی شهروند خواجه گدا از داخل یک عدد جوانی آهنین، 6 عدد انگشترین تیلوگین، یک مقدار جواهرات نقرگین و 700 سومانی پول نقد را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند که با این کردارش به شهروند خواجه گدا جمع به مبلغ 10,730 سومانی ضرر جدی میرساند. جمعی عمومی ضرر رسانیده مومینوف محمود جان ذکریایویچ به شهروندان 49,930 سومانی را تشکیل می کند. نسبت مومینوف محمود جان ذکریایویچ با علامت های ترکیب جنایتی در ماده 244 قسم 2 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات در این سمت ادامه دارد. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه عبدالرحمن جامی ولایت ختلان هنگام دور نمودن کارکردهای اپراتیوی یک نفر ساکن 61 ساله ناحیه مذکور را بازداشت نمودند. این نفر روزگار دیده منزل اقامتی خود را به قمارخانه تبدیل داده از این حساب فایده به دست آورده است. پادپالکونیک میلیسیا افق قادریان در این خصوص گزارش آماده نموده است. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه عبدالرحمن جامی در نتیجه بردن چاره‌های اپراتیوی یک حالت غیر قانونی مشغول شدن چند نفر از شهروندان ناحیه مذکور را به قماربازی آشکار نمودند. دولت سفرعلی سال تولدش 1961 دیده و دانسته به جنایت تشکیل و نگهداری قمارخانه دست زده است. با مقصدی به دست آوردن مبلغ غیر قانونی یکی از حجره های خانه استقامتیش را برای تشکیل و گذرانیدن قماربازی در نمود قرطه‌بازی در اختیار چند نفر از قماربازان گذاشته به آنها شرایط فراهم آورده است که تخمینا 15 نفر از شهروندان ناحیه مذکور در خانه دولت سفرعلی به این نمودی بازی جلب گشتند. از این حساب در یک شبانه روز از 300 تا 400 سومانی فایده به دست آورده به منفعت شخصی خودش صرف میکند. بچه ها آمدن خانه مدد قماربازی آمدن بازی کردن ارگان میلیس دستگیر کردن. دیگه این کار بود پیشایمان آمدن بچه آمدن دیگه این کار تکرار نمیشه بس. نسبتی دولت سفرعلی با ماده 240 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی در شعبه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه عبدالرحمن جامی آغاز گردیده و نسبت دیگر شهروندانی که به قماربازی دست داشتند پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شده جریمه بندی کرده شدند. صحتمندی و سالمی جسم و بدن برای هر یک نفر بهترین نعمت و ثروت است. هر که از درد یا جراحت اذیت میکشد خوب میداند که تن سالم چه دولتی بزرگ میباشد. گزارش نوبتی در آن خصوص تهیه گردیده است که یک نفر جوان پسر با وجود سالمی و بدن بودن خود را معیوب نشان داده و طلبندگی مشغول گردیده است. سراجدین شکوری عاید به اعمال نوجوان مردانه این نفر گزارش تهیه کرده است. саломатӣ пурқиматтарин гавҳар аст ки мебояд ба қадри он расид. мутаассифона баъзе аз афроди ҷисман солим худро маъюбу дарманд вонамуд намуда бо барангехтани раҳму шафқат ба дили атрофиён ба ҷамъоварӣ маблағ машғул мешаванд. чунин ҳолатҳои нанговар дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт низ ба мушоҳида мерасанд. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони милитсияи шаҳри душанбе пайваста рейду амалиётҳои профилактикӣ гузаронида шуда нисбати чунин афроди қаллобу мардумфиреб чораҳои дахлдори қонунӣ андешида мешаванд. аз ҷумла як нафар чунин мардумфиреб ки дорои ҷисми солиму бозуи нерӯманд мебошад вале худро маъюб вонамуд карда бо барангехтани раҳму шафқат ва эҳсоси инсондӯстӣ дар кӯчаҳои пойтахт ба ҷамъоварӣ маблағи муфт машғул буд муайян ва дастгир карда шуд.
ин нафар шаҳрванд Зиёев Муборакшо Икромҷонович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат мебошад, ки дар роҳҳои автомобилгарди пойтахт дар даст асо худро маъюб нишон дода аз шаҳрвандону роҳгузарон талаби кӯмак мекард. зимни санҷиш муайян карда шуд, ки номбурда тану бозуи солим дошта, танҳо бо мақсади ҷамъоварии маблағ даст ба ин амали нангин задааст. мавриди зикр аст, ки Зиёев Муборакшо қаблан соли 2020 низ аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд, ки он вақт дар хиёбони Рӯдакӣ бо 2 адад асо худро маъюб нишон дода маблағ ҷамъоварӣ мекард, ки дар асоси қарори суд ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз татбиқ карда шуда буд. шумо ягонҷатон дардманд аст, маъюб ҳастед? نه пас ба хотири чӣ худатонро хеле водор мекард? با خاطر زندگی ин навбат низ нисбати Зиёев Муборакшо барои ин амали нанговараш протоколи қуввайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз таъин гардид. риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ дар роҳ паёмади ногуворро ба бор оварда, мутаассифона сабаби ба ҳалокат расидан ва ҷароҳат бардоштани одамон мегардад. шарҳи садамаҳои нақлиётии марговар, ки аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар пойтахти кишвар ба қайд гирифта шудааст, дар гузориши ҳамкоронамон. аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар роҳҳои автомобилгарди мамлакат миёни ронандагон пайваста чорабиниҳои мақсаднок доир карда мешавад, вале аммо ба назар мерасад, ки баъзе аз ронандагон маълумотҳои дар роҳ буда беаҳамиятӣ зоҳир намуда боиси садамаҳои нохуши нақлиётӣ мегарданд. санаи 15 феврали соли равон тахминан соатҳои 9:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатиаш 0977 NA08 Сияро Фатҳуддин соли таваллудаш 1985 иstiqomatkунандаи ноҳияи Нуробод ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Синои шаҳри Душанбе қоидаи ҳаракати роҳро вайрон намуда, пиёдагард Маҳмадова Савринисо соли таваллудаш 1967 сокини шаҳри Душанберо пахш мекунад, ки дар натиҷа пиёдагард ҷароҳати вазни ҷисмонӣ бардошта, ҳангоми ба беморхона дастрас намуда дар роҳ ба ҳалокат мерасад. инчунин санаи 26 феврали соли равон тахминан соатҳои 18:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатиаш 0552 RK01 Каримов Идоятулло иstiqomatkунандаи ноҳияи Восе ҳангоми ҳаракат аз кӯчаи Қаҳорови шаҳри Душанбе ба самти кӯчаи Фучики шаҳри Душанбе қоидаи ҳаракати роҳро вайрон намуда, пиёдагардон Қодиров Абдулмаҷид соли таваллудаш 1998 ва Ҳафизова Моҳинисо соли таваллудаш 1975 иstiqomatkунандагони шаҳри Душанберо зада аз пой меафтонад, ки дар натиҷа пиёдагард Қодиров Абдулмаҷид дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. бо пешниҳоди ин гузориш аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки ҳангоми ҳаракат ба маълумотҳои дар роҳ буда аҳамияти ҷиддӣ дода, ҷони худ ва дигаронро дар хатар нагузоранд. бо мақсади пешгирии ҷинояткорӣ, ҳуқуқвайронкунӣ ва дигар кирдорҳои номатлуб дар байни ҷавонон, тарғиби ҳаёти солим дар ҷомеа аз санаи 20 феврал то 20 март дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ҳисоби кормандони милитсия гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида, таҳти унвони маданияти шаҳрдорӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои фаҳмондадиҳиро мақсаднок ба роҳ мондаанд. гузориш дар ин хусус таҳия гардидааст. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва ҷалби шаҳрвандон ба ҳамкорӣ дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ бо фаъолони Кумитаи маҳаллаҳои Бофанда, Тагитуд, Чорчароғ, Ҷабор Расулов, Содирхон Ҳофиз ва Шарқ вохӯрӣ баргузор намуд. Чорабинии мазкур дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд полковники милитсия Илҳом Қосимзода маърузаи худро аз нуқтаҳои асосии маърифатпарварона ва дастурии паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз намуда, дар идома вобаста ба фаъолияти натиҷаҳои хизматӣ ва вазъи криминогении маркази маъмурии вилояти Суғд ба ҳозирин маълумот дод. пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу равияҳои характери экстремистӣ, террористӣ дошта, зуҳуроти номатлубе чун бегонапарастӣ, ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, корбарӣ бо оилаҳои ноустувор ва пешгирии муноқишаҳои оилавӣ, гардиши маводи мухаддир ва нашамандӣ мавзӯъе буд, ки дар маъруза ба он
таваҷҷӯҳ дода шуда бо таъкиди мисолҳои воқеӣ диққати иштирокчиён баҳри пешгирию бартарафсозӣ ҷалб гардид. даъвати сардори милитсия аз фаъолон ин нуқта гузоштан ба бетарафӣ ва ҳарчи бештар ба роҳ мондани ҳамкории аҳолӣ бо милитсия гуфта шуд. дар идома оиди корбарӣ дар ин самт ва дигар муаммоҳои ҷойдошта муҳокимарониҳо сурат гирифт. роҳбарияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд баргузории ин гуна вохӯриҳои маърифатиро бо аҳолии ҳамаи минтақаҳои шаҳр ба нақша гирифтааст ки марҳила ба марҳила гузаронида мешавад. ҳамчунин дар доираи баргузории амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз 20 феврал то 20 март ҷараён хоҳад гирифт, кормандони шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар маҳаллаи ҳаштуми шаҳри Хуҷанд чорабинии ҳуқуқӣ гузаронида дар баробари бо раисони биноҳои маҳаллаи мазкур анҷом додани мулоқот, инчунин дар пай ислоҳи камбудиҳо шуданд. аз ҷумла масъулин зимни санҷиши фаъолияти марказҳои савдою хизматрасонӣ ҳуқуқ вайронкуниҳоро ошкор ва дар баробари тартиб додани протокол корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва тавсияҳои ҳуқуқӣ доданд. ёдрас мешавем ки амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби сохтору идораҳои давлатӣ ва фаъолони маҳалл ҷараён хоҳад гирифт. ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонопарастӣ, ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонопарастӣ, риояи қонунҳои амалкунанда, саҳм гузоштан дар ободонии гӯшаҳои диёр ва тақвият бахшидани ҳамкории милитсия бо ҷомеа мебошад. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. зиндагии худро бо рафтори қонунӣ тароват бахшед, вагарна ҳар амали ғайриқонунӣ шикасте дорад, дардноку нороҳаткунанда. то дидори навбатӣ, хайр.